Welcome everyone Welcome to my channel ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้พี่สาวเราก็จะมาทำแหนมภาษาบ้านๆก็สมหมูเนาะ Today we're making a sour pork what we call nam it's I can use beef and pork the same time but the ingredient will be a little bit different the one the easy way you're gonna use this one here nam pounder everybody can use this one it's really easy and simple and the old school way this is the old school way it's called using the sticky rice but have to be steamed first and then you just wet with the water that's what the ingredient is different and I use salt and this is all the ingredient จะแตกต่างจากแหนมทั่วไปก็จะใช้ข้าวเหนียวเนาะแล้วก็เกลือแล้วก็ผงปรุงรสกระเทียมทุกอย่างก็จะเหมือนคล้ายๆกันแต่ว่าแตกต่างแค่เราใส่ข้าวเนาะแล้วก็เกลือแล้วก็ผงปรุงรสIf anyone should try to make your own the pork skin so you can boil and take out all the fat boil about 15 minutes then after then slide like this really thin เพื่อนๆคนไหนหากอยากทำเองก็เอาหนังหมูไปต้มก่อนเนาะ15 นาทีแล้วก็มาหั่นชิ้นบางๆแบบนี้This one here you can find the pork skin from Asian grocery store in the frozen area. After that, you just boil the hot water and put in a minute and then drain, take out and then wash with the cold water. ก็ต้มน้ำให้เดือดเนาะแล้วก็เอาใส่แค่วินาทีเดียวก็ได้แล้วก็เอาไปล้างน้ำเย็นออกเนาะI don't like it too long then I just cut and make it shorter ถ้าหากใครไม่ชอบว่ามันยาวเกินไปก็เอามีดหั่นเนาะ I use the machine to grind the meat พี่สาวก็จะใช้มชชีนใช้จักรเอาเนาะบดเอาแต่ถ้าหากใครไม่มีก็เอาไปเอามีดใช้มีดเอาก็ได้เนาะมีดสับเอาก็ได้ If you don't have the machine you can use a knife to chop like this make sure it just really fine ก็ใช้มีดเอาเนาะสับแบบนี้ให้มันละเอียดAdd all the ingredients together. I use name powder, layer pork, garlic, and pork skin. Then knead them about 20 minutes and make sure it stick it together. And then look like a meatball. วิธีทำใส่ถุงแหนมก็จะมีแค่แหนมกระเทียมเนื้อหมูแล้วก็หนังหมูเนาะแล้วก็นวดให้เข้ากันเนาะแล้วก็คนนวดให้เข้ากันจนกว่าจะได้เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ
ประมาณ10นาทีถึง20นาทีหลังจากนั้นก็ไปปั้นเป็นก้อนเอาไว้แล้วก็ค่อยมาใส่ถุงยางเนาะ Do both the same instruction, do both the same thing, just only a little bit different the ingredients, so needs they both the same way. วิธีทำก็จะเหมือนกันเนาะคั้นให้ได้เหมือนกันนวดจนกว่าเนื้อจะเป็นเนื้อเดียวกันเนาะแล้วก็เอามาปั้นแบบเดียวกันเลย When you are put inside the plastic, try to kick out all the air. ระหว่างที่ใส่ถุงเนาะก็พยายามเอาลมออกให้หมดค่อยมัดปากถุง After I done it's how it looks like นี่ก็เสร็จแล้วเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็ประมาณอีก24ชั่วโมงก็ทานได้เนาะ The way it looks it will look different the one that put name it's turning red but then the one is without the name powder it will look darker that it look like this the beef is darker and the pork is light for the one with the name it's red it looks different but it tastes the same taste Thank you everyone for watching Thank you for support ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พี่สาวเราเนาะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะ